Juu, siin Stone Young Gameplays ja mina olen Janar. Ja nüüd oleme siis tagasi Minecraftiga. Nagu jah, mäletate, jäime hiljuti sinna Bitfarmi ja nüüd tänases osas peaksime minema teid loomi koguma. Mul oli näe, mul on uskin ka muidu. Haha, haha, sul ei ole. Haha. Kus ma viit oli? Ma mäletan, et eelmises osas oli. Peaks aia niimoodi ümber tegema sinna niimoodi kuhugi ja siis kutsuks need tüübikised sinna sisse ja teeks farmi ja. Tahaks teada, kas sellest suurest omme puidus saab teha seda. Kohas teada tegelikult. Oodake. Oota, mis ma teada asja? Ma tahtsin teha sticki. Sticke saab. Ei, peaks küll saama siis. Bum. Selle teeme niimoodi, tšš, 8. Jaa, nii vähe saab juurde teha. Jaa, siit 10. No vaatame, palju saab teha. Nohud. Aga kus selle teha võiks? Võiks maja juurde teha, aga siia ei taha, siia võib mingi farm veel tulla vabalt. Jah, vabalt. Teeks siia näiteks. Mul on olnud 10 kahjuks. Sorry. No ikkagi. Ta ehmatas mind. Lollakas. Jah, lollakas. Täitsa lollakas. Hops. Peame juurde tegema. Kui suurem on selle teha? Ei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, siin jäiteks 6, ma ei tea, ma teen midagi, 32 näiteks. Nii, jota mul puit veel on, stick on natuke, teen selle teen pooleks ja selle niimoodi, ja saab niimoodi, ja siis see läheb siia, ja see läheb sinna, siis tõt. 12. No, 14. Okei, sellest jääb tegelikult puudu natuke. Tema teeb natuke stikke juurde. Keskele. Hops. Need võib juba kõik teha stikkideks. Ja need teen selleks. Hops. 20. No võibolla ma pakun veel väheks. Nii. Hõm. Nii. Miks see bloksin peab olema? Siis piisab vist. Siis sellega siit. Vastu. Ma vihkan seda muru. Tead siia. Siia võib vahe jätta. No. Mis ma tean? Aja, selle tahtsin siia panna. Selle sinna. Okei. Mis sa jamad? Ma küsisin. Nii, juba parem. Mine mekki. Nii. Lähme otsime. Hei loomake. Hei sina. Hei looma. Hei sina. Hei sina. Oh, hops. Tuled järgi või? Ei tule või? Tule. Enam ei saa või? Ei saagi enam või? Mõtetu, me ei saagi farmi teha. Ma olen lollakas. Seal on sead, äkki nemad tulevad. Või äkki ma ei tea. Või äkki ma olen mingist uuendusest ilma jäänud, millest ma üldse midagi ei tea. Kas te tulete järgi või?
tule. No tulge, tulge, tulge. Oh, see, ta tuli järgi või? Oota, kas sa tulid sealt kaugelt järgi või? Kui sa üldse sinu oled? Seal ma mingit teist põrsast ei näe. No tule uuesti siis järgi. Ei tule või? Leidis endale sealt sõbrad. No. Hei, kuule, ma ei tee nalja, tule siia. Ma ütlesin, et tule siia. Tule siia. Kuule, siga. Kus sa läksid? Nii, sina. Tule kaasa. Tule. Tule kaasa. Pikkel lollakas siga. Tule kaasa. Tule kaasa. Okei. Ma olen kohe tagasi. Kui ma saan siia. Kaks seda tüübikest. Oh my god, sellega läheb võibolla pool tundi aega. Okei, okay, kohe olen tagasi. Okei, okay, olen tagasi nüüd. Sain need kaks tüüpi sinna sisse. Oh, see oli silmus. Vaatame, kas viiti saab neil anda. Viiti ka ei võta või? Mis teil viga on? Mida te tahate siis? Vastu aeda saan vähemalt panna seda viiti kuidagi. Ausad ka, mis teil viga on? Miks te ei taha seda? Äkki te tahate seemneid? Äkki tahate seemneid? Ma ei tea. Äkki tahate kuidagi? Ma ei tea, mis, kuidas, aga... Kus see seeme on? Siin. Äkki tahate seemneid? Mida te tahate? Ei! No, ma ei tea, lähme siis kaevandama äkki. On küsimus on selles kuhu. Kas mul üldse iron? Oota. Seal on see tüüp, aga kas teda saab viljatada või? Või mis iganes teda teha? Teda ka ei saa. Imelik. Lollakad sead. Ei no, süüa ka kaasa ei võtta. Täiesti metsas. Aga kuidas ma siis neid? Kus ma nüüd siis viljastada saan? Võibolla on see mingi glitch või natuke aega, ma ei tea. Ma tõesti ei tea. Noh, peab magam minema. Aga mida nad võiksid tahta? Pole õrna aimugi. Jälle võib kaasa võtta, torch on kindlasti vaja. Kõvalt peab magama. Imelik. Väga imelik. Aga kui te praegu vaatate mind, no mitte ei vaata, vaid kas saaksite öelda, äkki te teate, mis see asi on, et miks nad ei taha näiteks seda viiti. Äkki nüüd tahad, nüüd on uus päev, oleme sõbrad. Oleme sõbrad, ei ole sõbrad. Kas saadad sõber olla? Ei taha. Äkki on bioomiga midagi. Sest see on ju Sunflower Plains. Fuck. Creeper. Ja mul pole mõõka. Oot, see on... Lähme mainima, aga mõõka pole. Kõige targem asi. Seda võib kaas võtta ja praegu vist piisab. Miks te ei taha süüa? Oota, kus kohas selline on seal? Ma ei tea, ei tea nad isegi, et siin midagi on. No vaatame. Juba iron, coal. Juba. Aga mul on juba siin üks pikk. Vaatame. Veel. Mine siin on coal, siin võib siin alles praegu jätta. Sa tõeld, et siin polegi rohkem midagi või? Nii palju siis sellest värgist. Peab ise alla kaevama. See on ükski mõtetum asi. Pean sööma. Arvan, et see tuleb üks kõige igavamaid episoode.
Aga miks põrsad näiteks ei taha? No tahad ära. Miks sa ei taha? Mis viga on? Okei, mis me siis teha võiks? Tean küll. Kus sa tuled? Kus te lammas samal võt? Selles episoodis pole midagi teinud. Mida teha võiks? Mis me võiksime teha? Ma ei tea, ma hakkan siis lihtsalt alla kaevama. Ei hakka. Me võime ju siia rõdu teha. Väikse mingi asjakese. Hea mõte. Teeme sinna väikse rõdu. Kus koos oli puit. Seda puit on nüüd vähe. Nii, teeme selle kõik praegu selleks, paneme selle ahjuga. Paneme sinna, vaata, kas siin on kooli vähe. Seal on, meil on klaasi. See on lahe. Vaata, kas sellest saab seda teha vähe? Saab ikka, siis on hea. Tea on palju meil praegu, mis vaja on. 18 äkki. Okei. Vaatame. Kui suur sõmmes võiks tulla. Näiteks siit. Läheb niimoodi. Siia. Roosi peal. Väga loogiline. Vakkur, et sellest tuleb üks kõige imelikum asi. Mis sellest teha? Näiteks, mis juuks, okei. Juurde maja. Pikki. Vale koht. Loodan, et sellest praegu piisab loodetavasti. Oh. Vaatame. Oota, ma ei tahanud sinna minna. Tõtt. Siit koos näiteks läheb alla. Sorry selle asja pärast. Oota. See on ka väga kahtlane. Siit läheb mingi No ma olen lollakas. Läheb kirves katki. Kohe varsti. Ja mul pole uut kirves ka. Jep, läkski katki. Hopp, parkuur. Sulle parkuuri. No. Aga tõesti ka, kui te, ma ei tea, kui te oskate midagi öelda, siis oota, mis ma tahtsin? Mida ma tahtsin? Ma oleks juba meelest ära. Ma tahtsin kirvest. Äkki mul on Justice, siin ei ole. Siin ei ole, siis võtame 2. Oota,
kivi. Ei võta kivi. Vaid võtame ironi. Võtame niimoodi. Niimoodi. Ops, ops, ops. Ops, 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 ops. Ops, ops, ops. Nii. Kule kana, kas sina oota? Oota, sa peaksid vist seemnetega midagi tegema. Oh, kui nummi, ta on hea tüüp. Ei jälita mind. Saad mõõka. Saad mu teravat mõõka maitsta. Võt. Võt, sul nalja. Aga lehmad. Äkki sead nüüd on millegi muu külge? Või ma ei tea. Okei. Nagu alati labidat mul pole. Tõt. Siin on see fundament. Fundamento. Ta. Ei tule siia kana! Lõlakas, Roos. Lõlakas. Jah, lõlakas. Teile lõlakat. Iron oma palju parem. Minu raua. Hips. See on liiga kõrge. Tuli parem natuke mõte. Tõesti natuke liiga kõrge. Nii on parem. Ja mul pole praegu seda. Ma küll ütle praegu, mis asi see oli. Aga praegu oleks võit seda vaja. Kas teil nii moodi või? Elab üle. Ma ei tea nii moodi või? Kus tuled siia nii moodi? Ja siis seal võiks olla näiteks... See on väga lihtsalt, ma ei tea, vahe vaatame. No siin on juba kõik minule. Siin on mulle mõeldud juba. Niimoodi. See on nagu mingi duck face. Siin on siuke, või siin mingi rage quit. Siin on mingi siuke silm. Siin on siuke ja siin on see. Aga noh, see on siis tänaseks episoodiks, tean, et see tuli lühike. Aga palun subscribeige, likeige ja kui te oskate öelda, et miks need väiksed junnikesed, nagu näete seda siga seal, miks ta selle viidi külge ei, nagu ei armatse või mis iganes. Aga okay, tšau!